Ya no tape que estaba jurado. Hoy sigo. Hoy, permiso.